Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengawali takziah kita pada malam ini, Pak Ibu, saya ingin mengajak kita untuk bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bersama-sama melantunkan salawat Jibril. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Semua. صلى الله. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Insya Allah. Tapi Pak Ibu, aja kita pandang enteng itu salawat. Salah satu keistimewaannya salawat, insya Allah, yakko engka mokki tuli istiqamah massalawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah, yakni karena banyaknya kita bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, Bapak, Ibu, sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Aja'na to maitta. Tette asera to paja na, de'. Ye? Maitta ji. Maitta ji. Maitta mo kapang ko tette asera. Jadi, tamo ki gala tette 11. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tahakki la tette 11. Oh iya, yakko tahang itu tudang ni melo karrewa iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Yang pertama, Pak Ibu, tabe wangkalinga kareba alena silessuretta iye Pak Ruslan e almarhum meninggal di hari Jumat, de'. Di hari Jumat. Masya Allah. Tapi Pak Ibu, satu-satunya hari yang disebutkan oleh Baginda Rasulullah. Siddi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Baginda Rasul? "Man mata yaumil jum'ah." Barang siapa yang meninggal di hari Jumat, au lailatil jum'ah, atau meninggal di malam Jumat, kata Rasulullah, "illa waqahu Allahu ta'ala min fitnatil qabri," maka orang yang meninggal itu akan terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Ibu. Ibu. Atinro gi aja itu. Apa dia tu mate? Ibu. Mau meninggal husnul khatimah? Mau terhindar dari siksa kuburnya Allah? Mate ki esso Jumat. Iya, itu, itu. Meninggal di hari Jumat atau di malam Jumat. Jadi alena Pak Ruslan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, Masya Allah. Sukkuruki Pak idi keluargana. Ustaz, mapa jangan kata sukkuru atau mate, sukkuruki Pak Ibu. Nasaba magi, beliau meninggal di hari Jumat. Tidak semua orang, Pak, diberikan waktu kematian pada hari Jumat, Pak. Iya, tau iya masei, Pak. Ustaz, iyaro bali bolaku, Ustaz. Magandeng caregeng. Pole minut dua, taleppo, Ustaz. Mate. Magani ero, Ustaz. Tai makkeda itu panritata. Isaliwengi. Iya. Pole minut dua. Nasengi tiang listrik e. Aspal. Ngetak. Meninggal dunia. Tapi makkeda itu panritata, isaliwengi. Nasaba magi, dia dalam keadaan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Passampajangi mi. Iya. Meloki lo masigi e. Insya Allah itu juga salah satu jalan untuk meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Yang kedua yang membuat almarhum Pak Ruslan ini husnul khatimah, tabe, Pak. Engka amateang naseng Nabitta makanja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Agero, iyako engka to mate na dioloi lasa, Pak Ibu. Aja tapandang enteng itu lasae. Apa nangko sas pole kenroi, tabe tangkalingi, Pak. Iyako engka to malasa, Pak, ada empat malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Engka eppa malaikat ditugaskan oleh Allah untuk pakkette to malasae atanna Puang Allah Ta'ala ko lino. Yang pertama, apa kata Allah, "Hei malaikat, engka tu atakku, Ruslan, malasa itu. Noko cabu ya watanganna," naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya alena Pak Ruslan ri wettunna malasa itu, Pak, dega kasi pakkullena. Icabu ya watanganna tu to malasae, Pak. Yang kedua, apa kata Allah, malaikat? Tugasmu, engka tu atakku malasa. Noko cabu nafsu makanna, naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya ko engka to malasa itu, Pak Ibu, degaga tu nafsu makanna. Di, Ibu? Ibu? De tu gaga nafsu makanna to malasa. Orang kimita ke? Ke micawe. Aja tu mabela. Jadi iyako engka to malasa naseng alena na magala manre, hai. Curiga ke tania to malasa itu. To makalasi itu. Yang ketiga, apa kata Allah, malaikat? Engka tu atakkue malasae, noko cabui cahaya ko tappana, naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe, iyako engka to malasa, Pak Ibu, mawia tu. Memang ada malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk cabui cahayana ko tappana itu to malasae. Mawia tu to malasae, Pak Ibu. Iya. Yang keempat inilah yang membuat tabe alena Pak Ruslan husnul khatimah. Kenapa? Makkedai Puang Allah Ta'ala, malaikat, engka tu atakku malasae, noko cabui sininna dosa-dosana, naseng Puang Allah Ta'ala. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, kata Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, cabui. Dosana mabiccu e maupun maloppo, cabui, naseng Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Iyako engka to malasa, Pak Ibu, ditakdirkan madising lisu. Ada tiga malaikat yang dipanggil oleh Allah. Malaikat, iyaro pura cabu awatanganna palisui, iyaro pura cabu nafsu makanna palisui, iyaro pura cabu cahaya ko tappana palisui. Satu malaikat tidak dipanggil oleh Allah. Menghadap kepada Allah. Puang, maka jadi to bikaya. Apa kata Allah, "Hei malaikat, tugasmu iko cabui dosa-dosana ero atakku, cukuni ri wettunna wale lasa nasabbarakangi. Iya tu dosana mucabue, loko ko tangana tasi muamporang itu sininna dosa-dosana." Makanya ko engka to malasa, Pak, madisingi lisu, maka dia seperti bayi yang keluar dari rahim ibunya, tidak punya dosa sedikit pun. Tapi kalau dia tidak ditakdirkan meninggal dunia, iya, ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala meninggal dunia, inilah yang menjadikan dia husnul khatimah. Sebab kenapa? Dia menghadap Allah dengan tidak punya dosa sedikit pun. Alhamdulillah. Iya. Makkeda itu panritata, maja'mi ko illau ko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, tapalasaka kasi, Puang, tapalasa, maja'mi." Iya, tapi nayakia itu lasae, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, membuat kematian itu menjadi terbaik. Ibu. Terbaik. Baik, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iyako to melo mabbicara mate, Pak Ibu, profesor maneng naki okko engkae hadir. Wenni-wenni ki kapang lo mattasia, Ibu di? Ade, ade to. Iya. Artinya iyako to mabbicara amatea, Pak Ibu, ai, najinnani. Maksudna tapala mateni, saliwani, di luar kepalani. Iyanatu ampai engka makkunrai nobbi lakkainna. Oh, Pak, magi si je, tolo mattasia, kenro je, ko bolana Pak Ruslan. Akkeda lakkainna, iko nallo. Yaleng moji tu tuli napakkoli-koling ustaz ko mattasia. Loko. Nakkeda bainena lo, talona ji, ai, yaleng moji tu. Iya ko tania suruga neraka, yaleng moji tu napakkoli-koli tu. Loko. Padi. Dengan aku. Nakkeda bainena tolona je. Ai, iko nallo. Assaleng mokka ko ustaz e. Nakkeda bainena, sipuji ku ka. Nappa nattama ko suli libara ihe. Ustaz Besti. Masya Allah deh, Budi. Iza katsirat dzunubukum fastaghfirullah. Iya ko engka maddibola ko ri watakkaleta iya, maka segeralah beristighfar kepada Allah. Madosa ki tu. Nasaba iyaro cara magamae, iyaro taksiae ipakkoli-koli mopa. Iya. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh, Ibu? Ibu? Oh, matinro mana itu? Oh, Ibu. Kenal Nabi Nuh? Oh, sesiki kenal. Pangkat to, okko cempa kutanai, makkeda ka kenal, Firaun naseng kenal, usah makkeda kau. Elo karrewa masiga iya, engka keluargana Firaun okko. Nabi Nuh alaihi salam, Pak, tabe, aserara tu na tau maddakwah pae. La ilaha illallah, kaumku, jangan engkau sembah selain Allah. La ilaha illallah, kaumku, aja musompa saliwenna Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah, aja mupadduai Puang Allah Ta'ala. Aserara tu na tau napakkoli-koli. Jadi memang itu cara magama, ipakkoli-koli memang, Pak. Ipakkoli-kolingi lagi tu namalilu koe. Sodding. De tu kaseng sodding, oke? Oh, de tu. Ipakkoli-kolingaki tu lagi namalilu ki, apalagi aku de. Tapai. Nah, iyaro agama ipakkoli-koli memang, Pak. Aserara tu na taung Nabi Nuh maddakwah, siaga mi tau maccio, Pak? Kurang lebih mi asera pulona tau. Itu artinya maringkalingai ceramah itu, Bunda, tabe, mawatang itu maringkalingai ceramah. Susah itu mendengarkan ceramah. Mawatang. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, tinro toni, Bapak. Oh, Pak. Susah itu mendengarkan takziah, Pak, mawatang, Pak. Kita hadir pada malam ini, Pak, itu karena kita menjadi hamba Allah, pilihan Allah. Mawatang itu maringkalingai ceramah agama, Pak, susah. Siare-are silessureng salatta ko silili bara, yalengngi adisingeng ko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesempatan ko Puang Allah Ta'ala. Engka to silessuretta yalengngi kesempatan ko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi adisingeng ko Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji engka laleng okka. Meloi kasi lo mattasia, tapi malasai. Idi sukkuruki pae. Yalengngi adisingeng ko Puang Allah Ta'ala, nalengngi toki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Tapi siare-are to silessureng salatta tu saliweng pae. Madising, maloppo badanna. Degaga ganggui, tapi engka siddi de yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Pada-padanna nikmat nalekki Puang Allah Ta'ala wenni pae. Agero, pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Seandainya bukan karena hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. Ibu. Mati dia. Hati no. Seandainya bukan karena hidayah, pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, Bunda. Hei. Monro manekki bolata manontong. Live ga iwanni di akademi live de. Iya, wenni Salasa pi naccule ro Andi ini kan. Iya. Malam Salasa pi, Pak. Tadukungi. Bennengngi tania hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak, inna monro manekki ko bolata manontong di akademi. Iya. Iya. Nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, maringangi ajeta tapajokka lo konrangnge, Pak. Iyana itu tudang-tudatta, Pak, tabe, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Iya. Istimewanya hadir mendengarkan takziah, tabe, tangkalinga, Pak, di. Makkeda Nabitta, "Man salaka tariqan," barang siapa yang melangkahkan niatna melo ilo maringkalinga, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, makkeda Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, apa kata baginda Rasul? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo maringkalinga takziah, makkeda Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummaku iyatu pada appalanna yakko massempajang sunna e sisebbu rakaanna. Ibu. Ibu. Sisebbu rakaanna. Puragi massempajang sunna sisebbu rakaanna? Puragi. Qabliyah ba'diyah lagi, Pak, de. Bukan jadi? Hei, sila dai jama, Pak. Iya. Qabliyah ba'diyah yang sebelum dan sesudah salat wajib, Pak, mawatang. Alhamdulillah, tudang-tudakki bawangngi wenniwi, makkedai Nabitta, pada appalanna ko to massempajang sunna 1000 rakaat. Nappaki tudang-tudangngi. Apalagi ko tangkalingai, apalagi ko takkamalakengngi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah. Kata Rasulullah, apa mulai tasalai bolata menuju ke tempat ini? Kessie, batu-batue, daung-daungnge, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nasalaiki sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Semua yang ada di sekeliling kita malam ini, Pak, akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Alhamdulillah. Yang istimewa malam ini, Pak, makkedai Nabitta, iyana tudang-tudatta e kaminang napurio Puang Allah. Engka dua tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala, Pak. Tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa, sibawa tudang-tudang nasaba sara kininnawa. Tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa, mappabottingi keluargae. Mappabottingi bali bolae, engkaki sipulung-pulung okkoro. Ri lalenna assipulung-pulungengnge, irampe aya'na Puang Allah Ta'ala. Iyatu nampai biasa engka to melo botting. Pengajian ih, di. Biasa moki koe. Baca surah Al-Mulk ga, baca surah Ar-Rahman ga, baca surah Yasin ga. Iyanatu tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, tudang-tudang nasaba sara kininnawa, lele lo ri pammasena alena he silessuretta e. Pak Ruslan e. Ya. Engkaki sipulung-pulung, ilalenna sipulung-pulungengke we. Narampe aya'na Puang Allah Ta'ala, engka ana' taunna. Iya kuita ana' taiye, iya kuita sampoi matae, yasengngi tau maloppo. Ih, kanja'na sadana nene. Ini aja manre sanggara. Onde-onde na manre, engka onde-onde. Wanda aja manre mamminnya ina. Supaya kanja sadam. Iya aja na manre panadai na. Sikapuro na manre. Iya je tu kanjana ko transparan ya, eh. Iya, Bang. Pita ya ro kae. Jadi dia tu penasaran. Iya, kupuji ya bos sarai ko makko. Memang. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Saking napojinna tudang-tudatta iwenniwe Puang Allah Ta'ala e, makkedai Puang Allah Ta'ala, malaika. Engka tu atakku e, sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama ko Sulili Bara e, sideppena rumah e, puskesmas na Sulili tu. Noko sabbi malaikat, Masya Allah. Hadir malaikat malam ini menyaksikan kita, Pak Ibu. Tidak hanya menyaksikan, de nasabbi bawangi malaikat e, tapi millau doangi, naillau doangaki malaikat e. Kalau malaikat berdoa diterima apa ditolak, Ibu? Ibu? Iya, ko malaikat e millau doangi, terima nggak atau ditolak kah? Diterima, Pak. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkai maringkalinga takziah, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Njo upatasalai tu onrong tudangatta. Njo, oh. Terus mutu disanga njo, oh. Iya. Dipatasalai tudangatta kaderata, Pak Ibu. Dipatasalai tudangatta apa? Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah. Inilah istimewanya mendengarkan takziah. Tapi tabe, tania dosa loppo yaddampengi ani. Dosa biccu mi naddampengi Puang Allah Ta'ala. Ah, Ustaz, iyanatu. Pekkogi ni carana ko melo naddampengi dosa loppota Puang Allah Ta'ala? Tabe. Iya ko moto naki massempajang tangnga benni matu. Biasa maneng moki moto sempajang tangnga benni? Bu. Biasa maneng moki moto tangnga benni? Alhamdulillah. Moto ki maga? Teme. Tapi sebelum massempajang tahajud ki, maka awali dulu dengan sholat sunnah atau bisa maki sholat sempajang toba. Usalli sunnat taubah rakataini lillahi. Iya ko de tapale bahasa Arabna, tapa bahasa Indonesia i. Iya ko de na lancar bahasa Indonesia, tapa bahasa Sulili Bara i. Iya deh. Ini mani, Puang. Wannia ka massempajang toba ruang rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Rakaat pertama, naseng tanre gurutta, bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafir. Iya, surah Qul ya ayyuhal. Iya. Cuma hati-hati ki ko tabaca Qul ya ayyuhal kafirun. Biasa de namelo lettu. De pa de, jadi. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. Mai kenro ji cappa'na. ولا أنا عابد. Ai. Ako takkalu-kalu pi Imang, hati-hati ki pi Imang ko tabaca kuliah. Ya. Di rakaat kedua baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-, iya. Ya, ko de tappa Al-Ikhlas, qul huwallahu. Iya, pada-pada mo itu silampe-lampe mo. Ya, tapi ya ko to massempajang toba surah Al-Fatihah, surah Al-Kafirun. Rakaat kedua Al-Fatihah sibawa qul huwallahu. Pura ero to roko, bangkit dari roko, sujud, bangkit dari sujud, memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Apa ini, Pak? Apa ini, Pak? Sebelum sholat tahajud, angkat mohon tangan kita kepada Allah. Menangis di hadapan Allah di tengah malam, air mata yang keluar di tengah malam itulah insya Allah akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa mulai dosata dari ujung rambut sampai ujung kaki. Sininna dosana lanre aleta, illa memang ko Puang Allah Ta'ala, eh, Puang. Addampengi kasi dosana, kasi limakku, kasi Puang, eh. Iyana kasi limakku kasi biasa kalo kasi dare e, Puang, de nengka ku mattana kaluku, na bicca kaluku rewa. Biasa ki, Pak? Biasa ki? Teh, dosa loppo tu, Pak. Tapandang ente gamai. De nengka to mattana loka, si bicca-biccanna loka rewa, na sanganunna bali bolai. Tania nutta. Nasa daripada bonjo bang, tania nutta. Aja itu makkada bonjo bang, tania nutta. Bae makkada enre gurutta. Tania nummu. De nengka to mattana kaluku si bicca-biccanna kaluku rewa, tania nutta, Pak. Nasa daripada mali bawang inala anu banjir. Tania nutta, taroni nala banjir. Pak. Oh, Pak. Mega ni kapang patala? Iya, na to baka, Puang, iya, na to baka tu. Iya, asal aja na tapakkuli sirrewa. Di, Bu, di. Biasa ko kapang lo dara itu, Bunda. De nengka to mattana kiloro. Ih, kiloro na to lele-lele ko tu nale. Canenenna to loro na bibiki, na bibiki. Tania di punna. Illawi. Magai? Ai, de. Tania di punna. Iya, ko anre gurutta, na setani ku punna. Iya. Illau jolo ku punna, na ko melo ko bibbi itu gaga itu. Jadi, tapi illau. Menre si ko mata e, Puang, ada Puang, kasi dosana, kasi matakku, kasi Puang. Biasa kasi mita. Anu makalella itu Yesus, Puang. Weh, kasi Puang masessa tu kasi lekke ku gara-gara matakku kasi Puang. Kamata-matai. Di, Ibu, di? Ibu. Ibu. Oh, Besti. Iyana tu matatta sessa lakkaitta, Bunda. Dengan aku. Apalagi makkunrai makkokkoe, Pak, de nengka nasalai bolae nalassiki inreng. Gara-gara matanna, Pak. Dengan aku, Bunda. Ya, tapi. Apa sesenner? De nasalai bolae makkokkoe makkunrai, Pak, nalassiki inreng, Pak. Jadi, nasaba mai makkada, oh, to sukkuru narupai ro emmakmu de nengka nasala-salai bolae de na, ye, liwa pinrenna. Ih, tattamba mi makkokkoe makkunrai pa ko monro tu bolae tu, talebbirang tasure massu. Mega scroll-scroll mi, uang kasi wakanja. Ah, iya, iya, ah, iya sih. Saya ajar, ai, 700 sabba de na mereka. Oh, napattama ni ko keranjang kuning, Pak. Ini pengalaman mana, jing, ki, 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 ki. Jadi sininna dosana lanre aleta, ita, dapat kami mana ko Puang Allah Taala. Iya. Baik, Bapak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Cedde mani, 10 mani, 5 mani, terserah. Memang sa. Iya. Tabe tulis si lo ko matiang. Makkedai Puang Allah Taala, "Aina ma takunu yudrikumul maut." Jamaahna Masjid Babur Rahim naseng Puang Allah Taala. Mboi ko melo lao. Yenro ko melo lao. Iya. Yudrikumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Jadi tabe, Pak. Aja netellau ya matiangnge, Pak. Di, Bapak. Bapak. Aja netellau ya matiangnge, Pak. Iya. Tapi apa tu bapak-bapak itu nangkana manguluko, anu, ibu-ibu emi tu, ya ko masussa-sussa pakkalinana biasanya masuk ada nama kalelleng. Hei, ya ko makkuani sussa, udah birah mani mate, biasa ki, biasa ki. Entar ya, jangan biasa ki, Bunda. Jadi, biasa ki. Iya, jujur bani. Biasa ki, biasa ki, Bunda. Ngaku nak kije. Ternyata ya ko masussa-sussa pakkalinangnge, Pak Ibu, tabehe, napaguruki Nabita, aja natapoi ro makkeda, "Ai, lebbireng mani matewe." Namulle tapau iya tu. Iya. Tapi napaguruki Nabita, illau yoko Puang Allah Ta'ala, yako masussa-sussa pakkalinangnge, masussa-sussa galungnge padi, masussa-sussa asewe, masussa-sussai. Hah? Iya, balancai. Ko masussa-sussa manengngi, tabehe mohon kepada Allah. Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, e Puang. Yako maega deceng napapole iya tuo tongengnge tapatuoka Puang. Tapabbarakka iya tuo tongengku Puang. Wa tawaffani, naiyakia yako maega deceng napapole amateangnge. Ini mani Puang. Ini napagguruang agamata e. Tapalani? Jadi? Ulangi? Aja nani ulangi Bunda, di. Aja ni ulangi, di. Biasa manoki manontong YouTube. Alhamdulillah, taksiana silessuretta Pak Ruslan almarhum malam ini didokumentasikan oleh dua channel YouTube. Yang pertama channel Nukman Besti. Yang kedua channel Nasehat Bugis. Iya, dua channel ini. Insya Allah, 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, wedding mopi naita anakna Pak Ruslan. Taksiana ji amboku, okko Sulili. Tapi ai mate ni kapang pui mangihe. De, 40 tahun yang akan datang, Bang. Paling iya anak tami kapang tu, protokol mate toni. Paling iya misi bawa protokol pangaji. Masya Allah. 40 tahun yang akan datang, wedding mopi ita, Pak. Iya. Oh, iya, iya. Alhamdulillah. Kenapa? Karena didokumentasikan oleh dua channel YouTube. Makanya tabe Bunda, Bunda Besti, Bunda Besti, iya ko manontong YouTube, jangan lupa ketik Nukman Bes, iyarega Nasehat Bu. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker Besti. Iya, subscribe maksudnya, Dek, Dek. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kemanapun engkau berada, kata Allah, kematian akan selalu mengikutimu. "Walau kuntum fi burujin musyayyadah." Namuto melo ko makkali cubbu, naseng Puang Allah Ta'ala. Ajana, nasaba magi, kematianlah yang senantiasa mengikutimu, kata Allah. Iya, kehidupan di dunia ini, Pak Ibu, ai, anu cinampa mi. Ya. Bahkan apa kata Rasulullah? Iye linoe, Pak e, terasa sangat singkat. Nasaba memang iyaro linoe artinya, dunia itu artinya singkat, Pak. Bahasa Arab itu dunia. Dana ya, dana singkat artinya. Jadi injo memang to tau maitta okko lino. De memang to tau maitta okko lino, Pak. Nasaba magi dunia ini, bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku okko lino antara 60 dan 70 tahun. Okkoni, Pak. 60 dan 70. Bennengngi ase ki, Pak, Ibu, ase, Pak. Apa? Ase? Terus mutu disanga ase? Iya, padi. Makanya Nabitta bennengngi padi ki, Pak. Bennengngi padi 60 sampai 70 tahun. Sangking-sangkinganna na okko. Sani meruta apa, Ibu? Ya? 60. 60. Oh, pas. Sangking-sangkinganna na. Iya, de' ku pabbitau. Makkeda Pui Mangae sasakale kasaddi tudang ko sideppe, Ustaz. Anu melo memang tudang okkoro na. Pantasan nasuro ka tudang Ustaz e okkoro. Masya Allah. Ya. 60, 70 tahun tabe. Apalagi ko ennenni pulona taung umuruta na de'pa nengka talejjai masigita Babu Rahim. Oh, tabe pae. Aring-arangi. Karena dari alam dunia, Allah akan pindahkan kita ke alam barzah. Iya. Setelah dunia ini, napalette onroang siki Puang Allah Ta'ala. Jaji alena Pak Ruslan itu silessuretta e, tabe he, de'na mate, Pak Ibu. Iya. Tapi hanya dipindah alamkan oleh Allah. Kita ini awalnya manusia dari alam arwah, lalu kemudian dipindahkan oleh Allah ke alam rahim. Dari alam rahim dipindahkan oleh Allah ke alam dunia, dari alam dunia dipindahkan oleh Allah ke alam barzah. Dari alam barzah Allah pindahkan lagi kita, dibangkitkan dan dipindahkan ke alam akhirat. Akhirat dua onroanna, iya ko tania suruga, neraka, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Alena almarhum Pak Ruslan e malam ini, Masya Allah, justru ongkang-ongkang kaki wi almarhum Pak Ruslan. Seandainya beliau dapat menyampaikan kepada kita, lalu kita mendengarkan apa kata beliau, "Weh keluargaku, silessurekku, pakanjaki memang ni pangattamu sebelum noko kowe." Ya. Napuda manaki wargana jamaahna Masjid Babu Rahim Sulili makkeda, "Paegai memang ni pakkasiammu, aja mupandang entengi, iya na naseng pirasai we naseng Pak Ruslan." Ya. Almarhum Pak Ruslan malam ini, Pak, diberikan tempat yang sangat luar biasa di sisi Allah. Iya. Sudah janji Allah. Jancinna Puang Allah Ta'ala sibawa jancinna Nabitta. "Illa waqahu Allah Ta'ala min fitnatil qabri," akan terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tidurnya almarhum Pak Ruslan di alam barzah, bahkan tabe he, narampe to panritata, pada tinro-tinrona botting parue, Pak Ibu, menunggu datangnya hari kiamatnya Allah. Ibu, ya, jadi, botting paru. Ko tu tinro-tinrona ya ko to makanja. Itulah sehingga kata Rasulullah, makkeda Nabitta, "Wa in kanat salihah," ya ko to makanja mate. Pada-padanna alena Pak Ruslan e, ri wettunna purani idio, lalu kemudian ipawalungi, lalu kemudian isampajangi. Ri wettunna pura isampajangi Pak Ruslan, meloni bawa lo kiburu'e. Apa kata almarhum? Ini kata Rasulullah, dalam hadis dijelaskan, iya ko tau makanja mate, ri wettunna purani sampajangi, maka si jenazah itu memanggil keluarganya, "Qaddimuni, qaddimuni." Eh, silessurekku, eh, keluargaku, eh, amureku. Pasigakina, pasigakina, pasigakina. Iya ko tau makanja mate, Pak Ibu. Naillau yokko keluargana, silessurenna makkeda, "Eh, silessureng, pasigakina mubawa, pasigakina mulu, mulemma." Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan alam kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya ko tau makan, Ibu, ko tau makan, tau makan. Oh, tinro maneng ni tau apa? Iya ko tau makanja mate. Tapi sebaliknya, makkeda Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau koro-koroang mate. Terus masa koro-koroang? De, tangkaling. Agaro? Makkeda Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau koro-koroang mate, tau maja sipa mate, pabbiccekang mate, mega bombe'na mate, tuli nagarra-garra lakkainna mate. Oh. Ibu, Ibu, tapi Bunda di takkala mungkin kuparengngerangi wenni di, nawedding maloppo saddanna makkunraie, okko saddanna lakkainna. Dosa loppo. Wedding mo maloppo saddatta Bunda Besti okko lakkaitta, yakko lakkai ban. Tapi iya ko de nabanta bunda tabe he, de nawedding maloppo sadanna makkunrai. De nawedding tagara-gara lakkaitta muda, de nawedding. Aga toje sas na de sisi gana jama-jama sas, si matinro-tinroni sas. Namu melo matinro ele lettu ele aja tu micai. Memang manyameng memang sa. Aja kita micai bunda. Aga na jiji gana jama-jama. Pokokna hargai, muliakan dia. De naweddikki micai bunda magai. Iya tu idi makkunraie tabe he. Ayo, Bu. Surugata idi makkunraie, idi bainewe angkai okko. Jujur bawani, engka ko? Engka ko lakkaitta bunda. Surugana lakkaitta engka ko? Iye. Okko mana? Tuli melo tete. Surganya istri ada sama, surganya suami ada sama ibu. Apa nangka istri? Makanya ya ko nalengngi tau e dui tomatoanna aja kita micai. Biasa to jang kamakkunrai. Nalengngi tau mana di, apa si jen mualengngi ro makmur? Ih, surgana je tau itu. La sekke. Masya Allah. De, Bu, de. Oh, Besti. Aja kita gara-gara kasih bapak. Dosa loppo. Magai? Ai, pokoknya aja tuh protes. Apa nangka saya ko magitu? Ya ko mako itu saya tidak adil. Weh, tapi ya ko ya tu makkada dia adil. Tangkalinga pale. Iya tu idi makkunrai malomo kita massuruga bunda Besti. Oh, Besti. Iya tu idi makkunrai tellu mi tajama, tellu mi tapigau. Massempajang bawanni, massempajang parellu bawanni, namo de to massempajang sunnah. Yang kedua, mappuasa bawanni ko uleng Ramalang, namo de to mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada, muliakan saja suami. Tadkhulunal jannata bisalam, nanti ya ketika istri meninggal dunia, idi manangnge ko mateki, bebas memilih pintu surga mana saja yang bunda-bundaku mau masuki. Mudah masuk surga. Apai. Idi uranewe tabe pade, tabe pade. Tangkalingai. Idi uranewe, Pak, susah masuk surga, Pak. Mawatang. Masih pada mappalu-palui ki, Pak. Kita saba massempajang ibu, de massempajang wijae. Ibu lender ki, Pak, ibu lender ki. Bertanggung jawab di hadapan Allah, Pak. Idi makkunrai de massempajang ki bunda, de massempajang bapak. Noco alan Besti. Tidak masalah, tidak bertanggung jawab nanti di hadapan Allah. Makanya di saat di dunia, muliakanlah kamu, hormati. Tapahan nih, ga? Karena nanti ketika meninggal dunia, istri tidak bertanggung jawab. Yang bertanggung jawab adalah suami. Makanya Allah hanya menuntut, wahai laki-laki, tanggung jawabmu adalah bertanggung jawab untuk anak dan istrimu. Tidak dituntut untuk setia oleh Allah, tapi dituntut untuk bertanggung jawab. Tapi idi makkunrai dituntut untuk setia, dituntut untuk menghormat, dituntut untuk memulia. Aja tagarra-garrai, masiga mate lakkaitta ko tuli tagarra-garrai. Nalama jantungi. Dengan aku apa? Ya to aja makkunrai yang cek, cek, cek. Terlambat cek demi kasih lisu lakkainna, bai. Sigarissi ni sinna. Lo mana nakunci palla e. Lo nakunci pintu e, nakunci kamar e, no bi mana ngana, tamana ko kan mati. Iya, engka ni kasi lakkainna lisu. Assalamualaikum. Oma. Makkeda anana, "Eh, mama, mama, ada mi bapak?" Bilangi mama. "Ai, nyamako bukai." Cih, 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 cih. Nappitattoi kadona. Masya. Sayang. Makkeda, "Mama, mama, bilang ada ni, bilangi bapak sayang." "Ai, nyamako bukai." Cih. Sisenna emosi ni lakkai. "Weh, bukai!" Bu, nappa ni tu nabuka. Ilo si nabuka. Nappa sidami mattoni. Ki. Mana siko? Makkeda lakkain. Aja mor, nakalingaki bali bola. Ai, kau matto. Ita pokoknya mau kakak iwe aku tak contoh di rumah dia boleh keluar sih. Boleh suruh apa suruh tuh canrimu, boleh suruh apa kira salah, boleh suruh. Ih. De'tu makkunrai akko roko sili, Pak. De'tu gaga, Pak? Oh, de'tu gaga? Makkeda lakkainna, "Mateni lampu e, tuo mopi radio e." Ananna mopi, ha? Iya, manenna i. Masya Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tae, Bunda di. Appalang loppota tu idi makkunrai tania okko sempajatta monro tania. Appalang loppona makkunrai tania okko puasana monro. Tania okko hajjina monro, tania okko umrana monro, tania okko sidekkana monro, tania. Tapi appalang loppona bainewe engkai okko kenroi. Appalang loppota Bunda Besti engkai ko bapae. Suami. Apa yang kelas sebelah kenroi tangkalingai. Oh, iya, tette serani lewat. Iya, terakhir nih, tangkalingai deh. Barang siapa seorang istri yang makan suaminya, tangkalinga Bunda. Napassadiangngi anrena lakkainna, natongko-tongkokang anrena lakkainna ko yase'na mejangnge. Engkai lakkaitta pole kantoroe, engkai pole okko galungnge, engkai pole okko darae, nanre tu nanre tapassadiangngi. Apa kata Rasulullah? Seorang istri mendapatkan pahala lebih bagus daripada melaksanakan haji dan appai. Appai. Eganna rappalanna? Oi, Besti. Anremi tapassadiangngi, anremi. Biasa menemuki kapan natongko-tongko apa? Ya? Biasa to, Dek? Oi, Besti. Aja nakkada biasa to, Dek. Tapatterru lettu mate. Pahalanya luar biasa. Pabali-bali memang to je. Nah, iya menjatu de, ko de nanre ko de tapalenake, tapalenake ngerhe. Namu pekkogi masukna di uranewe, pasti anre. Dia kan apa? Iya. Jadi cukup kita siapkan makannya, suami di atas meja. Tongko-tongkokangi. Ustaz, iya ko de gaga lakkai. Wedding ga lakkainna bali bola tongko-tongko. Tania appala taruntu Besti. Abala. Iya to mi engka lakkainna, Dek. Iya. Iyaro matewe lakkainna doakan di setiap malam. Insyaallah. Yang kedua, siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya? Air minum? Ayo. Iya ko de gaga kopi, teng. Iya ko de gaga teng, susu. Apa sih kok kada ka susu nami tawa? Apa rekeng? Susu bersih polaca bandera. Iya, ko de gaga. Oh, tame macam apa? Baik. Iya, ko de gaga kopi, teng. Iya, ko de gaga teng, susu. Iya, ko de gaga susu, Milo. Ko de gaga Milo, idi mani. Ko de gaga idi mani, waipu. Cukup wai pute. Tongko-tongkokangngi ko yase'na mejangnge. Ih. Iyana tu toriolota padi, yang jadi. Runtu mo pakam, iyaro toriolota biasa. Urapi mopi amboku, sitanga metere lampena. Oh iya, maloppo de, yang jadi. Maloppo. Makkeda moka, mapa je indo'ku natuli makkoro rajanna. Wah, ternyata memuliakan suami. Pahalanya luar biasa. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, natongko-tongkokangngi ko yase'na mejangnge. Engka lakkaitta pole kantoroe, engka pole ko kadungnge, engka pole ko darae, nainung itu wae tapassadiangngi, makkeda Nabitta, pahalanya seorang istri padai iya ko mappuasa sunnah 1 tahun lamanya. Appai? Ayo. Appai? Pahalanya pada iya ko mappuasa 1 tahun lama. Ikan napalanna. Na iya to na makkunrai makkokkoe, Masya Allah. Engkani kasi lakkainna pole okko galungnge. Kani pole dare'e nagoraini bene. Oma! Enroki je! Makkeda bene, engkaki je, mabbali bola. Oh, bolana maddemmu. Ih, makkeda kasi. Malupu. Weh, sayang, onnang mo pale tu manasu tu nanre mangko tu yala ko rice cooker. Wih, nagore panraki pa biasa tu makkunrai, Pak. Katu laleng ko rice cooker ele mopi tu manasu tu, engka tu akkajua sibawa pakanrang, engka tu lamari biasa mapenrekang 20 tahun yang lalu, bonyae, laleng itu ko tu. Masya Allah. Ko pura ko manre bisai pennemu. Wih. Biasa yang kamu makkunrai apa madi? Biasa engka makkunrai. De tu makkunrai makkoro ko Sulibara, Pak. Oh, Pak. Ai pada juita ko korban mana je, iya, Pak. Iya, gitu tomette. Iya, ko engka makkunrai makkoro ko Sulibara, Pak, okko weta sekitar milo tulung aja kita salai, Pak, aja tasalai, Pak, aja tasalai. Tambaiwi. Nagarrisi sih. Masya Allah. Jadi tollisu si, tollisu si. Wa in kanat ghairu salihah. Iya ko tau maja sipa mate nasenna bitta to koro-koro mate, to mega bombe'na mate. Ibu. Itu ka bombe'ta? Oh, alhamdulillah. Dega ta mengaku. Aja tapandang entengi, aja tapandang entengi, Bunda. Makanya Nabitta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahim. Si Bombe. Ibu. Si Bombe. Aja taparakai, Bunda, aja taparakai, aja taparakai. Iya. Aja lalo taparakai, Bunda, aja taparakai. Mate gammaki baja sangadie. Makanya tabe, iya ko puraki mata sia matu, leppa memang nak ko bolana bombeta, Bunda. Katto memang ni bolana. Assalamualaikum. Nia ko je, iya je Irina. Rina. Itu bahasa Irina ko. Ah, kenroi. Iya je Irina. Mako Rina. Weh, to saya dampa-dampa nggak besti, mate gammaki baja sangadie. La yadkhulul jannah naseng Ustaz Besti. Tidak akan masuk. Weh, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko. Dewa dampa engkau mengganggu ka. Tangguan ni mulo gara-gara. Weh, tabe ko pura tona ki mannia ki melo. Pakanjaki, na di, na melo ki na dampeng, alena mani pun urusan ko Puang Allah Taala. Di, Ibu di. Pak Besti. Siap mo ki matu leppang ko bolana ambeta. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko mate ki Bunda, makanya Nabitta wa in kanat ghairu salihah, purana ki idio, purana ki pawalungi, purana ki sampajangi, iya ko tau maja sipa mate, ri wettunna melo ni bawa lao ki buru'e. Ya wailaha, aina tazhabu biha? Wai amure, wai silessurenge anakku, palisuka, palisuka lo bolaku, palisuka. Ko mate ki Bunda, nangka mopa bombe tasalai Bunda. Tapi hati-hati. Di. Bu. Mapa je, namelo ki sala-sala magi, aga reki gara-gara aga. Hah? Gara-gara aga. Aga reki, aga, aga. Na de toje tu, to metta tu sideppe bola, de to metta. Paling metta ki 40 tahun, Bunda. 60 tahun umuru e, 20 tahun kade pagaga bolata, nanti kita punya rumah di umur 30 tahun. Berarti, ih, 30 mi. 30 mi tau sideppe bola, te mapa jana melo ki sala-sala. Hei, magai. Iya mana? Makkeda ibu, mucairi ki jita. Mapparengarra, makko memang ya bateku mapparengarra, Bunda. Dek, aku caraku ya. Nasaba ko yalekki lemah lembut, pa engka to je itu biasa engka tau kasai, apa je ro ustaz maccarama pada moi boneka e. Dek, saudara-saudara kaum muslimin, mari kita. Iya, lihat nih, mari. Makanya saya berceramahnya makkomi karakterku ya, Pak, deh. Iya, menasehati sambil, tapi supaya de' tu cakkaruddu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, soal mati tidaklah menjadi masalah. Tapi yang menjadi masalah, purani gai passadia alewe menuju kematian, ini yang menjadi masalah, Pak Ibu. Di, Pak Ibu. Bagaimana ko nang menre ko tu? Bagi apa nang anak bilang? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkoni ro kapang ada siparang-arang, Pak Ibu di, Pak di. Iya, aja nako makkutana maka ditambahi piga tu, Dek. Yang jelas melo nappaja. Apa? Ih, macca itu idi tuda-tuda mi, Bunda. Engka ga jalangkote? Engka? Paressa tu jalangkote, Bunda Besti. Iya, ko makaddoni tu jalangkote, makko tu kaddona na bittiku makko ko engke. Rasa gammai. Engke. Ya, apa tu idi tidak? Ih. Tambahi, tambahi. Ini gare, he. Amin ya rabbal. Iya, mudah-mudahan pada ki Yahya Waloni di, meninggal di dalam keadaan, engka jenne'na namate, Pak Ibu. Masya Allah. Pada ko masih kai masih kan dipatarani, Pak. Alena makkatobba, alena ijillo imang. Weh, disujud keduanya, Masya Allah. De' nana menre. Maroca aja makang, mapa jadi na menre mangero. Ternyata mati nih, Pak Ibu sidang jamaah ini. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak, meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Weh, 2 minggu kemudian, kallolo si mate sujud, Pak, di tempat yang sama, Pak. Masya Allah. Tapi gara-gara male de' celengangi massai. Masya Allah. Tau mesti cilaka, iya, Pak, di. Mati dalam keadaan su'ul khatimah. Mudah-mudahan kita semua terhindar dari kematian itu. Amin, amin, ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elo doang alena silessuretta Pak Ruslang, insyaallah almarhum. Mudah-mudahan rilongan angka ada pengisi ini ada satu sana ko Puang Allah Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Pak Ruslan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, taddampengi sininna dosa-dosana almarhum Pak Ruslan, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu e makkotoparo maraja e, Puang. Puang, tapaloangi kasi kuburu'na almarhum Pak Ruslan, ya Allah. Puang, tapabelai pole ko passessana kuburu'ta, Puang, sesuai janji. Puang, engka tongkasi wija-wija nasalai almarhum, ya Allah. Tadi di wija-wijanna, tapancaji kasi anakna wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Puang, engka tongkasi tomatoanna nasalai almarhum, ya Allah. Engka mopi tongkasi indo'na, ya Allah. Talengngi adisingeng kasi, Puang. Talengngi katabahang, Puang. Talengngi kasabarang, Puang, moloi sininna pancobaan ri lino, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.